An der Päischtvakanz hunn de Clancy Rock a seng Fra, déi allen zwee Basket zu Esch spillen, e Basketcamp fir Kanner organiséiert. Als Coachen hunn si Trainere vum Basket Esch an och aktiv Basketspiller gefrot. Mir haten d'Méiglechkeet eis dat méi genau unzekucken a verschidde Coachen a Kanner ze interviewen. Mär hunn dem Organisateur vum Camp, dem Clancy Rock, e puer Froe gestallt. Wéi sidd Dir op d'Idee komm, e Basketscamp ze organiséieren? Ech krut d'Idee duerch d'Campen, wéi mär se fréier op menger Uni an den USA haten. Dat ware Campe vun 200 bis 300 oder souguer méi Kanner. Natierlech si mär grad e bësse méi kleng wéi dat, mee ech gesinn, wéi mär vu Joer zu Joer wuessen an ech mierken, dass d'Kanner och ëmmer erëm kommen. Hoffentlech kënne mär eis weider sou entwéckelen an de Kanner weiderhin de Spaass um Basketball vermëttelen, fir dass si sech villäicht e bësse verbesseren, nei Saache beiléieren an einfach vill Freed dobäi hunn. An dat ass d'Haaptzil vun dësem Projet. while they're doing it and that's the main goal. Ass d'Äntwert vun de Participante gutt? Spillen se gäre mat? Jo, mir krute bis elo nëmme gudde Feedback vun de Kanner an hiren Elteren. Wéi gesot, d'Kanner kommen ëmmer erëm, wat fir mech dat beschte Kompliment fir e Camp ass. Wa se glécklech sinn, wa se sech gutt mat den Traineren an deenen anere Spiller verstinn a wann de Camp gutt genuch organiséiert ass, domat e spaasseg awer och kompetitiv ass, mengen ech, datt et e gudde Wee ass, d'Kanner interesséiert ze halen, wärend si awer och hiert Talent weider fuerderen. Wat sinn déi verschidden Aktivitéite wou der mat de Kanner ënnerhuelt? Moies hu mär Skill Sessions, wou all Trainer mat hire Kanner u verschiddene Saache schafft. All Trainer mécht eppes aneschters, zum Beispill mécht een Dribbelen an een aneren trainéiert Schéissen, een anere mécht mat hinne One-on-one-Moves, wat si an engem Dräierteam fir jeeweils 10 Minutte maachen. Si wiesselen dann op eng nei Statioun, sou dass all Skill all Dag trainéiert ka ginn. Mir maachen dat moies fir sécher ze goen, dass d'Kanner gutt üben a léiere kënnen, fir wann déi richteg Spiller um Enn vum Dag kommen, dass se gutt dofir preparéiert sinn a sech vun do aus verbessere kënnen. Mär haten d'Geleegenheet e Coach, deen och selwer e Basketspiller ass, no senger Meenung ze froen a wéi et ass mat de Kanner ze schaffen. Ma ech sinn Ivan Delgado, ech spillen och fir d'Nationalekipp an ech war elo lescht Saison hat ech meng éischt Profikarriär. Ustrengend net wierklech, et ass interessant mat hinnen ze schaffen, hinnen eis Kenntnisser weider ze ginn an jo et mécht mega Spaass an si kommen ëmmer mat voller Energie scho moies um 8 Auer an jo dono ass een bësse freck Enn vum Dag mee dat ass awer schonn interessant. Awer och e puer Kanner déi matgemaach hunn konnte mer interviewen. Am Fong, ech fannen et bis elo ganz cool, mär spillen vill Matcher, mär maan Aktivitéiten an ech probéieren mech wierklech hei ze verbesseren. Ech spill hunn do gären den Knockout gemaach, mee wou ech awer menger perséinlecher Meenung am beschte gefall huet war den Hotshot. En Hotshot do muss de do hues de da verschidde Plaze wou s de da muss schéissen an déi wou déi meescht Punkten huet gewënnt. Ech fannen de Camp wierklech flott, d'Trainere sinn alleguer léif, mir maache cool Aktivitéiten, och Matcher an och munchmol Spiller virum Iessen a sou. Wann ech Zäit hätt, giff ech ganz gären nach eng Kéier kommen.